Hasta kunankama kachun Melchor de la Cruz runa trompeta, presidente kaspa rik. Pero runaqa sano kaspaqa razonta uyarinchik. Y de verdad, gracias. Hay muchos testimonios. Algo tam sunquypi sientishkani. Kay fiestallapim huñunakuy. Ayunullatapas declararuychik mayta huk lugar céntrico. Pasamuspayku chaypi Tayta Diospa palabran compartinaykupaq hermanonchikpata kantunmanta testimonionkunata uyarikuykunaykichikpa organícense entre ustedes. Y ñuqaykuq kaniku dispuesto. Manam karu karupichu. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Haykataq kusikun Tayta Dios palabranwan. Libro de Éxodos, capítulos 23, 25. Una grande, preciosa promesa del Señor. Imanintaq kay palabra maravilloso tukuykunanchikpaña ñam chayashkanchikña. Taskachallatañam rimasunchik ñuqawan quizás siempre kay lugarkunata papanchik chayarichimuwan. Yo creo que a todos les conozco. Halaynikichikwan riqsinakuykunchik siervokunawan palabra apaq masiykunawan tukuy tukuy lugarkunapi tupaykuni tinkuykuni gracias. Son como mis padres. Gracias al Señor chaynaqa kay libro de Éxodos capítulos 23, 25 nin kaynata kaymi kay hatu hatun Tayta Diospa una promesa tan grande kaytam riki qamtapas parlapayasunki ñuqatapas papanchik parlapayaykuwaptin ñuqapas entendironi kay palabrata gracias imaninta kay palabra utqaychamanña Éxodos 23, 25 hina chayna chayllañaya manaña más tiempo kanchu rik sasawanpas tiyarunkichikñam rik. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Kaynata nin, mas a Jehová vuestro Dios serviréis. Hay una coma. Y él bendecirá tu pan y tus aguas. Punto y coma. Y yo quitaré toda enfermedad de en el medio de ti. Y apachaykusunchik imaninta. Qichwapiqa nin kay palabraqa mas ñuqataya taytaykita mikuchiqniki Diosta vidaykipa dueñonta serviykuway. Manam qamqa serviwanki gratuitamentechu ñuqaqa bendecikusqayki, qusqayki mikunaykita, pachaykita, yaku tomanaykita. Achaypa qhipanta hamunqacha nanaypas unquypas achay unquykunataqa nanaykunataqa enfermedadtaqa ñuqallataqmi hurqurusaq. Uy, qué lindo. Tiyachaykuychik. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Hermanos de la orquesta, ama Tayta Diospa ñawpaqninpi kachakuykuychu. Hermanos presentes, ama Tayta Diosmanta dudaychu. Taytanchiktaqa mama cumplituchata servikuy. Kari kay camponchikpiqa hawanchikmi. Chakrapi llamkapakuqkunata, huk peyonta, trabajadorta, fornalerota aparamuptinchikqa allinta llamkaykapuwanchik. Aún samakuyña niskaptikipas, pero tía kaqay kaychallaña, tukuchaykusam cercallam wasi rikusam, tukuruchkaniñam. Chaymi chay voluntawan ruwaykun, icha imaninkichikmi. Chay runaqa maskasqam. Achaynam Dios taytaq mama qamtaq mikuchikusunkim, pachachikusunkim. Wawaykiqa, familiaykiqa, aylluykiqa, kastayki quykusunki. Pero qipa punchawtaqa runa aycha kaypi, kawsay vidapiqa, kay runaqa kanchikmi sintikuy yachaq, rabiakuy yachaq, rabia chayaramunqa, imapas yaykuramunqa hinaptinqa uqarirusunkimanmi. Hasta maynaña kuyasqayki wawaykipas uqariykusunkimanmi qhari kaspa warmi kaspa, mas allunchuypas willkapas. Pero alto cielopi kawsaq Dios taytaqa manam. Chaymi payqa hatu hatunta prometikuykun kayqaya. Serviykuway hinalla, ñuqaqa bendeciykusayki. Icha pim hamura manan zapatuyuq. ¿Alguien ha venido sin zapato? ¿Alguien hamuranki papá desnudo mana pachayuq? No. Taytanchikmi mikuchikuq pachachikuq. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Papá Diosqa mikuchikuq Diosmi. Chaymi qamkunata nikichik papitos hermanos de este lugar. Kay Chuñuna Pampa. Yo sé que redes socialkunapi qhawarimunikum. Kaymi kasqa céntrico, kaymanta mandasqankichik enteruta kaymanmi autoridadkuna chayamusqa. Yachaychik ya qamkuna pim kasqaykichikta. Tayta Dios servisqaykichikta ya. Siquiera oracionllawanpas qallaykuychik. Algo ya taytapa palabran rimarisqa kachun, manam pipas chaytaqa rimanchu. Ya kay ya cambiakuchu. Pero chayamuspan viernesta willaraykichik. Taytanchikmi niwachkasqa sabadoman achikaqta wak maypi kasqaykipi hinam kay llaqtapas kanqa sacudisqa. Imataq chay sacudisqa? Terremoto. Kunanmi qhawachkanki kay carreteranchikpas hermoso. Waqa manam huk ñawi qhawari ñawi qimchiypaqpas kanchu qaya. Taytanchik taspiykachiptinqa kay machka papa hina wakman kayman partikurunanpaq. Llikirikurunanpaq Tayta Diospa makinpi. Manam Tayta Diosqa maluchu. Tayta Diosqa kuyaspanmi llapa siervokunapa siminta usaykuspan nichkan. Kaykunam pasanqa. Razontam linlichaykiwan hermanos uyarinki. Razontam mamitas, papitos qamkunaqa uyarinkichik. Hermanonchikpa willakusqanta Tayta Diosqa advertira manam Diosqa malochu noche a la mañana kaykuna pasarachinanpaq karqa. Había advertencias. Había. Karam. Chaynam kay llaqtatapas advertin. Chaynam Huancayo llaqtatapas advertira Dios Taytaqa manam noche a la mañana. Chaymi llapa runa nin kaynachata. Imapas pasaruptin imachallatapas sueñokurach. Imachallatapas yacharach. Hayk'aqtaq riqsinkichik a nuestro hermano Ministerio Dos Ramos de Olivo, hermano Milton Cachuán, paypas waqakullaspan Andahuaylaspi, qayna wata kaptiyku nira. 50 vueltasta muyuramuy kay entero urquta niwanman, muyurunim 50 vueltata chakiy wiñarunanpaq. Waqanim teclado qipiytachu atini, ni maytapas atinichu kay hermanonchik nisqanta hina pay muletawan hinaspanmi nin. Kay ortopédico chakiqa 3000 cuestanmi, 12000 cuestanmi, chay allin purikunapaqqa 24000 mi cuestan niwan. Es que no sé, así me ha dicho. Paypas niram, waqaynikim hamuchkanña niptin, imat ñuqa ruwaruni, mana cultoman richayaymi ñuqapaqa. Mana cultoman richaymi ñuqapaqa. Caray kay hermanokuna kayna rimaq, piensaq, kayna peleaq, chayman churisaq astawanñam papanchikta rabiachisaq, imay hurallaraq. Última vez. Hermana chayaykamuspan niwara, hospitalchu suyasunki, carcelchu suyasunki, niwaptinmi ichaqa yaqalla patada limpiasqa hap'iruwan, ima bruja mamakutaq kayqa hamuruwan, chaynata niwananpaqa. Imatataq ruwarqani Acuriaman materialta apachkaspay, Santiagota prendikuykuspay, volquetepi qanmi puntanki, ñuqam qhipata, mejoradapi mikukuykusunchik. Chay pensamientoyqa lluqsiykuni. La mitad chay carreterata alto waqtata bajachkani. Huk vozmi chayaramun. Ora mijo chayaramun chay challatam linli uyarirun altuki apagaruni auto radiota. Hermanos choferes, mucho cuidado. Kaypiq cristiano kanki chay chay manejasqaykipiqa imatataq uyarinki. Kunallan kaypi servicio higiénico chaman lluqsiykuni. Kaykunapi hermananchikkuna celularpi uyarichik imatataq. Edwincito de Paucarat kaychap kunalla actual uyarichka. A su nombre, hina Tayta Diosta burlakuchkay. Manam Tayta Diosqa papá, mamá burlakunachu chay aparatoykitaqa usaya siquiera kayna redes socialnintakama hawakunaykipaq grabayllapas grabakuy chay barbaridad y media uyarinaykitaqa. Felicitaykunin producciones taype. Aykaraqkunan hawamuwachkanchik tukuy tukuy lugarmanta. Llapa runakunam hospitalpi kaspan kayta uyarinqa, hermanopa testimonionta uyarispanmi arrepentikunqa. Manam kay chaylla runachu, kunan punchaw maynaypa runataraq solventaykunchik, sí o no mi hermano? A su nombre. A su nombre. Chaymi chay hermanonchik nira, Ora mijo chayaramun chay chayllata uyariruspaymi mancharikuruni pitaq chayaq rimapayawan. Santiagoyta waqachiyata apagaruni 20 metros kaymanta maynachakamataq. Chaynachakamallam carro, chaysi pay nira ñuqaq kani chofer de experiencia, imataq pasawanqa. Si ñuqamantam dependen carroqa, si mal maniobrata ruwasaq o puñuysan o machasqa manejasaq imapas pasawanman, pero sano cuidado kaptiqa nunca me va a pasar porque soy el único chofercito. Chofercito, ¿oh? Sonó. Crack. Man freno hapinchu. Manataqmi timón muyunchu. De frenteta pasakuyku rumi hawam chakiyta partirun. Eso hermano llora. Chaytam papay ñuqanchik valoranchikchu mana. Taytanchikqa hawachkanchikmi. Chaymi nin servikuway hinalla mikunaykimanta imamantataq llakikunchik. A ver hermanos de varones, hermanonchikmi nisqanpi hinapas nos duele. A mí también me duele, tengo familia. Wawachaykunata papá ya te vas. De vuelta te vas, nichkaptinpa, aunque me duela. Tengo que llevar la palabra del Señor. Y preocupakunim kay wawaykunapaqqa maymantataq imatataq ruwasaq. Wakin risqaykupiqa saludokuna qipikus kutikuniku. Y manam ñuqa niymanchu papi. Amados hermanos, de verdad, Tayta Diospa obran apanaypaq chayanaypaq precioyqa kaynam jamás en la vida. Nunca he encontrado eso en la palabra. Tayta Diosqa mikuchikuwanmi, pachachikuwanmi, maynintakama makichaywan kikiypa papanchik yachaykachiwara sabiduriata quykuwaptin ñuqa trabajaspay papanchik chaynintakamam bendecikuwan hinaptinqa manam kanñachu quejakunaypaq. Hinaptinmi kay palabrapa nisqan cumplen. A su nombre. A su nombre. Suqtam qari wawaykuna ñaqallapas qayamuwachkan hukninpas hukninpas papá, no te preocupes, allinllam kachkaniku, trabajachkaniku. Chayraqmi paykunapas entenderun, pero manam puntataq entenderachu esposay kaypi presente kachkan. Papayninqa andandero, forastero, ripukusunchik. Kay wakcha hinapas vidanchiktaña pasakamusun. Maytas papayninqa ripukunpas. Pero mana chaynachu papanchik niykuera, makiyman churaykuy, hijo. Ñuqam kay wawakunataqa entenderachisaq. Y Dios Tayta de verdad entenderachin. Kunanqa nin, papá, vaya a la obra del Señor. Qampuraman pasanki, palabrata apanki, llaqtan llaqtan hinaptinmi. Ñuqayku kaniku bendecisqa kayqaya mikunanchikpaqa. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Haykata kusikunchik. Wow, oranchik tukushay ushasqaña antes. Gracias a Dios. Que Dios les bendiga. Mañana rimashwanchik kara. Advertencia. Imataq chay advertencia? Libro de, a ver, Oseas capítulo 7, 13. Pitaq liyshaykamanqa. Libro de Oseas capítulo 7, 13. Kaymi papay qampaq advertencia. Kay palabrata papay apakuspa kutikuy. Kay palabrata papay uyari entiende. Sanoraq kachkaspaykiqa kunallan kay palabra uyarisqanchikpi hinam ninki, casarakuytaraq pasarusaq, kay promociontaraq pasarusaq, ayniymi kachkan. Olvídalo, papi. Chayqa kanman paqarinqa minchaqa tardiñam. Qawachkanki propio ñawikiwanmi. Manam kaypiqa kanchu excusa. Manam kaypiqa papá ni yachakunchikchu paqarin achikaruytapas. Porque mi vida, tu vida, vuestra vida está en las manos de Dios. Uyariwachkanchik panikuna. Qamkunam ninkichik pastor qaqchawanchik kayna imatapas niwanchik. Kananllaqa maytapas pasakusunchik ayunosqanqa Limat pasakusunchik, ovejanchikta nakaykusunchik Limapi watiakaramusun. Ni oroya pasaytapas yachakunkichu. ¿Cuántos dicen gloria a Dios, mamá? Taytanchikta mamá ama kachakuykuychu, ama qamqa kachakuykuychu, hermanos. Tayta Dios serviyqa manam invanochu, pero chaymi taytanchik nin, kutiruq qarikunapaq, hukmanyaruq qarikunapaq. A ver, papá, pitaq chay libro de Oseas capítulo 7, 13, hukñataq chay resentido, kaypi kachkan chay resentido. Kunan, a ver, ama qaraykuruychun, papá. Quizás, mamá, algo musyashkani pescado freikamushka, a ver, huknin umallanta quykuy, contentochu kanqa. Manam contentochu kaykanqa. Ah, igual colaborani kayta quykuy chay resentido kunapaqmi, Oseas 6, o hermanos Miquías 6, 3, Tayta Diospa palabra. Achka llapa runakunam nin, hermano qaqcharuwan, diáconoqa waqtaruwan, kayqa piñam kasqa, risaqñachu kay, pastorta jodisaqmi mana rispa. He escuchado, pastoreaspa yachani kayta. A su nombre. A su nombre, hermanakuna nin, manañam qusay hamuyta munanchu, joven chaymi manaña munanchu hamuyta. Qamqa sabio kay, letrerota qillqaruy, papelchapi qillqaruy, chaypim nin libro de Miquías 6:3, taytanchik nin kaynachata, chaypi palabranpi nin. Imatataq ñuqa ruwarurayki? Ñuqachu qamta sintichirayki? Ñuqachu qamta imatapas faltarurayki? A ver, respondeykuay ñuqapa contraypi. Imatataq Tayta Diospa contranpi kanan hatarichisun runa? Kunan niykuwankiman, Señorqa malum kasqa, un día me ha faltado respeto niqkuna makichayki tuqariykuy. Kanmanchu papanchik faltaruwachuwanchu respetonpi? Nunca. Taytanchik qamta mamá fallarusunkimanchu? Nunca. Tayta Dios resentirachisunkimanchu? Nunca. Ñuqanchikmi kanchiqa papay resentikuy yachaqa, vengakuy yachaqa. Hermanos amados, chaytan palabra nin, ay de aquellos que se apartaron de mí, destrucción viene. Kayqa hermanonchik huknin miembronta destruyeron, ¿sí o no? Destruyeron, ¿sí o no? Maychikapatataq destruyeron ñawinta. Pasaq watallapi Huancayo llaqtapi por Miluchaca. Huancayo llaqtapi achka congregante kaniku, más de 1700 congregantes. 5 grupos. Chaypim comisión wakcha wawakunata, invalidokunata maskamuspan pastorman chayachimun informeta. Pastor tariramunikum sacha kuchuchapi kalaminachawan. Totalmente runa masinchik ñawsa sufrichkaqta. Pastor pasan qhawaq. Vamos, material rantipakuyus wasichan ruwaykapunin. Chaypim kay hermanonchik nira, ñuqam karqani chay Santiaguero, ñuqaykum karqaniku maqtillukunan kaspayku. Ñuqaykuqa caballo umantam huñukuq kaniku, chay llapa asnopa kakachuntam huñuq kaniku, chaymi llapa runaqa sinka pasiopi kanankama jovenkuna qalaycha aychanta hurqukuruspayku llapa chay caballo umanta winarus chinkakuq kaniku. Mam sepiwaptinchik tejuwaptinchikpas willakusun chaymi kara comunpi rimanku, que malvado depravado kaynata ruwaruwasqanchik asiywan wañuchkaniku sunquykupi. Chaynam runapa vidanqa sano kaptinqa. A su nombre. A su nombre. Wasinta pirqaptinmi kayna chaypi ñawsa willawan. Todos los santos chayamuptin ofrendata churanku, kikinpa allqullan tiqurachiniku. Qalaychankum pasanku alma velakuq chay ofrendata churaruspanku, hinaptin alambrechalla wankiykuptin kicharuniku, kikinpa allqunta wichqaruniku, atunkunata dejaruniku apakuymanku, claro allqu mikunchum atun taksiun. Mana cuenta qukunanpaq unay challanmanta kutiramuspan allqu challata waqaq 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 hermano ratoneraman tiqurun allqu paykunañataq ikukuruspanku. Chaynam runaqa riksano kaspaqa ¿sí o no, mami? ¿Cuántos palomillos, cuántos hermanos chayta palabrapi tarini depravados diránqa quizás un malcriadez ñuqanchik pensanchik imatapas Tayta Diospa ñawinqa qawanmi chaymi runata adverten chaymi grandes advertencias de Jesucristo a su nombre. A su nombre. K'askawanmi papay kay kaypi resentido ama resentikuychu. Pastornikiqa allinnikipaqmi aqchaykusunki. Siervokunaqa allinninchikpaqmi aqchaykuwanchik pi may kaspapas manam payqa kikinpaq kananpaq munaspachu allin qhari allin warmi Tayta Diospa ñawpaqninman moral en alto chuyay chuyay chayananchikta munaspan. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Haykataq kusikunchik panikuna. Panichaykuna kawsachkankichikchu manañachus? Ñawiykichik una vez sipukuruchasqañachus? Imataq kakullan? Haykataq uyariskankichik Tayta Dios palabranta? Taytanchik imaynataq advertisqa? Ay de aquellos se apartaron de mí, hayka qhari masiykunaraq taytanchikmanta. Chaymi ñuqa kusikuni, hermano Cecilio, ¿dónde estás, hijo? A tiempos has venido a esta preciosa delante del Señor. Un día, hijo, vamos a llegar a diferentes lugares. Algo tam Dios tayta sunquyman churayku. Manam cualquierataqa sintiymanchu ñuqa corazonniypi. Algún kay qhari kanqa. Oren. Kay qharitas qhawarqaku quizás huk punchaw mana palabrata riqsispaqa imayna caminopi puriqtapas, pero kunanmi qhawanki propio ñawikiwan Tayta Dios kay llaqtamanta hurquspan preparaspan huk nivel vidapi chayachimunanpaq. Eso es así. A su nombre. Y qamtapas manam payllatachu a los hombres decididos. Tayta Diosqa papay, mamay decidido, warmitapas, qharitapas, joventapas, sipastapas. Haykataq uyarinkichik taytanchik palabranta. Último tukuykunaypaq. Libro de Jeremías, capítulos 15, 6. Imanintaq taytanchikpa palabran? Muchos saben. Libro de Jeremías, capítulos 15, 6. Imanintaq papanchik? Makiytam haywarikurusayki. Ayka runamanraq papanchik makinta haywarin. Antisallataqa papá, riykuchwanchik Jeremías 2.19. Nin kaynata. Qanmi niwaq, pitaq kaytaqa imatapas ruwachiwan? ¿Cuánto persona he escuchado? Ayka runatataq uyariranichu mana ñuqa. Imapas desgracia pasaruptinqa kayqa amiguycha, kayqa vecinuycha, kayqa ayllullaycha, kaytaqa ruwarachiwan. No es así. Jeremías 2.19 nin, tu maldad te castigará y tus rebeldías te condenarán. Sabe pues y ve cuán amargo o cuán malo de haber dejado tú, no dice ustedes, tú a Jehová tu Dios y faltar mi temor, dice el Señor Jehová de los ejércitos. Imanintaq kay palabra. Kikichallayki mama mana kasukuq kaynikiwan waqanki. Kikichallayki mama qamqa taytanchikpa wasinmanpa de vez en cuando hamuspayki resentido kawsachkanki, kikichallayki mañakurunki. Hermanos amados, sufrinaykipaqa manam pichu culpable, kikinchikmi culpable kan kanchik. Chaytam alabanzapi takinchik. Yo mismo tengo la culpa. Pitaq, a ver, arasta waranchik. Kikinchikmi riki lugarta qunchik. Kikikim riki mama qamqa lugarta quykurqanki chay resentimientoman. Hinaptinmi riki manaña hamurankichu. Pero kunanmi kay palabra nin, kikillaykim qamqa chaytaq ruwakurunki qamllapaqmi. Manam hukchu culpable. Qamqa papi kanki. ¿Cuántos hermanos? Varones, qhari masiykunata niykusaq, hay jóvenes. Haykataqman papi niwanchik ñuqanchik hakuchik kay hawakuq, pilotapi pukllakuq, kayman divertikuq runaq manataqmi pipas papay mamay kay espejota hina, materialta hinachu bolsikunman winaru cerraykuspa apawaranchik, kikinchikmi riki arí nispaqa chakinchikwan, kikinchikpa chakinchikwan ichiranchik. ¿Es así o no es así? A su nombre. A su nombre. Chayna papay purichkay, chayna kachkay, imanantaq hawachakusqayqa, imanantaq divertikusqayqa, pero kayqaya palabra nin, manam kay palabraqa ñuqapa palabraychu, palabra del Señormi nin kaynata, Jeremías 15:6 nin kayqaya kay palabra. Tú me dejaste, dice Jehová. Tú ninanqa kikiki, qharipas kay, jovenpas kay, sipaspas kay, recién casadopas kay, ancianopas, pipas, maypas kay. Dice Jehová, te volviste atrás, por tanto yo extenderé sobre ti mi mano y te destruiré. Estoy cansado de arrepentirme. Precioso palabra, maravilloso palabra. Imanintaq kay palabra, imatataq parlapayawanchik kay palabra. Suma sumaq palabra nin, qamkunata tapuykusaykichik. Kay chuñunapi, kay chupqa llaqtapi, taytamanta kutisqakuna kachkanchu icha manachu. Imaniwanchikta papi? Kachkanchu papá, hermanos de la orquesta, maymi congregasqaykipi, hukllaylla warmi, hukllaylla qhari, joven, hukllaylla familiapas, taytamanta kutisqa icha manachu. Imaniwanchik qamkuna? Kay palabrata apaspay willaykuy. Taytanchikmi nin manam ñuqachu. Te volviste atrás. Por tanto, yo extenderé sobre ti mi mano. Qanmanmi makiyta haywariykusaq hinalla. Taytanchikpaqa instantáneo, manam kanchu tolerancia. A su nombre. A su nombre. Yaqachu papi uyariykunkichik. Yaqachu entendeykunkichik. Yaqachu papá yuyaymanaykunkichik. Yaqachu mamá uyariwachkanki. Taytanchikpaq kan huñunakuy ayuno. Corre mamá brincakamuy sanollatam Dios taytaqa nisunki. Manam taytanchikqa munanchu destruirusunaykita. Vidaykita kitarunqa mana allin preparasqata. Maymantaq chayaruwaq kaymi llaki hatun sasachakuy. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Wow, aykataq kusikunkichik Tayta Dios palabranwan. Basta kay taksachallataq yuyarunkin palabrata sayarikuy alabanzata takiykusunchik. Ñam hora quwasqan kachkanña. Nos falta unos minutitos. ¿Dónde está mi hermano Polinario? Taytanchikman manachu takiykushwanchik alabanzata. Manachu mami, masyata asuchaykamaqchik kayman. Manañam reconciliakuyta, ya hasta ya reconciliakuykunkiña. Pero munaymanmi qamkunata llapanchik kaychaman asuykamuspa papanchikta alabaykuyta sanullaraq kachkaspa. Hawkallaraq kachkaspa. Manaraqmi papanchikqa permitinqaraqchu kasukuyniki kanqa hinaptinqa, yuyarinki hinaptinqa. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Kay alabanza, maravilloso alabanza niwanchik.